Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl ekran videosu çekildiğini göstereceğim Mac'te. İlk başta bir tane QuickTime player'ınız oluyor zaten. F4'e basıyoruz. Buraya yazdığımız anda zaten QuickTime player çıkıyor. Ona tıklıyoruz. Zaten buraya benimki açık olduğu için burada. Sonra isterseniz dosyadan, isterseniz buradan. En önce dosyanı göstereyim. Buradan yine ekran kaydet diyorsunuz. Benimki olduğu için kapalı gösteriyor. Onun dışında burada da var. Ve size ne yapacağınızı göstereyim. Bir ses kaydından göstereceğim. Siz ekran kaydına tıklıyorsunuz şuradan. Buna tıklıyorsunuz. Zaten ben olduğum için gördüğünüz gibi bu çıkıyor. Kayıtta olduğunuz zaman. Kayıtta olduğum için bu simge görünmüyor. Ben ses kaydının üzerinden göstereceğim. Gördüğünüz gibi buradan bir dahili mikrofon işareti çıkacak. Buna tik yapıyorsunuz. Yoksa sessiz bir video kaydı geliyor karşınıza. Onun dışında ses kaydını yapmıyorsunuz. Ekran kaydıyla yapıyorsunuz. Ben sadece göstermek için böyle yaptım. Söyleyeyim onu da. Ve istediğiniz oyunu açıp oyun videonuzu çekiyorsunuz. Tabii eğer sessiz yapmak istiyorsanız hiçbir şeye tıklamadan direkt ses kaydının üzerinden göstereceğim. Bu tuşa basıyorsunuz ve zaten başlıyor ekran kaydınız. Ama ses kaydından yapmıyorsunuz. Yeniden söylüyorum. Ekran kaydından yapıyorsunuz. Onun dışında başka bir şey yok. Bu kadar. Başladığında ortada bir gri bir yazı çıkıyor. O yazının üzerine tıkladığınızda ve buradaki işaret çıktığında o zaman kayıt başlamış demektir. Yani başka bir şey yok. Ve bilgisayarın içinden gelen yani bu tıklaması böyle sesler falan da geliyor, yani bu oyunun sesi falan geliyor. Onu da söyleyeyim. Gelmiyor diye düşünenler varsa, eğer dahil mikrofonu seçmezseniz gelmiyor ama. Neyse, onun dışında görüşürüz arkadaşlar. Bu kadardı. Like atmayı, yorum yazmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.